Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan kedatangan calon anggota legislatif Saut Nathan Samosir untuk melakukan sosialisasi pemilu 2019 disambut puluhan warga dengan diiringi lantunan salawat. Kesediaannya untuk memenuhi keinginan warga kada hanya mengenai wadah ratik, namun jua pintu gerbang jalan nang salawas ini hanya terbuat dari digital printing akan sesegeranya dibenahi. Tapi bapaknya kada hakun. Kedatangan calon anggota legislatif Saut Nathan Samosir untuk melakukan sosialisasi pemilu 2019 disambut puluhan warga dengan diiringi lantunan salawat. Dalam kesempatan ini, caleg PDI Perjuangan Saut Nathan Samosir mengajak warga untuk mengurangi penggunaan kantong plastik. Hal ini diutarakannya wayah melakukan sosialisasi di Jalan PM Nor, Gang Perjuangan, RW 3, Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, kamarian Senin 4 Februari 2019. Permintaan caleg DPRD Banjarmasin ini sejalan dengan keinginan pemerintah Kota Banjarmasin nang ingin mengurangi ratik plastik di Kota Seribu Sungai, lantaran ratik plastik ini kada akan bisa terurai hingga 100 tahun. Keinginan ini pun seakan bersambut dengan permintaan warga nang ingin minta disediakan wadah ratik, supaya kada hanya ratik plastik nang bertebaran di sepanjang jalan bisa teratasi lantaran ada wadah pembuangannya, namun jua ratik rumah tangga lainnya. Tujuannya agar kampung menjadi barasih. Kami ini lo kadada bak sampah. Nah, jadi ulun handak memohon diadakan bak sampah setiap rumah. Jadi kami kada ngalih lagi membuangnya nah. Berapa buting? Iya, tapi ya, berarti. Artinya pian nak minta maulahakan bak sampah di muka rumah pian sorangan ja lah. Oh iya. Nah, ya toh. Caleg DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah ditakuni Prima TV menyatakan kesediaannya untuk memenuhi keinginan warga, kada hanya mengenai wadah ratik, namun jua pintu gerbang jalan nang hanya selawas ini hanya terbuat dari digital printing akan sesegeranya dibenahi. Caleg dari daerah pemilihan Banjarmasin Barat ini menyatakan, bila janji ini bukan lantaran dirinya mencalonkan diri menjadi caleg, tapi atas inisiatif pribadi, supaya kampung-kampung di kawasan Jalan PM Nor terlihat rapi. Saut Nathan Samosir jua menginginkan warga untuk mengembangkan bakul purun sebagai pengganti kantong plastik, selain meningkatkan perekonomian, jua mengurangi ratik plastik. Tadi ada salah satu warga sebagai mewakili masyarakat yang hadir hari ini kurang lebih 340 orang, menginginkan adanya bak sampah di masing-masing rumah yang ada di Gang Perjuangan, Kuin Cerucuk atau Pelambuan ini, supaya mereka tidak uyuh lagi mengantarkan jauh ke depan. Kalau bisa langsung ditempatkan bak sampah tersebut di lingkungan masyarakat seperti itu. Dan juga ada permintaan dari masyarakat tadi, gang-gang yang tidak layak lagi dijalani, minta diperbaiki. Dan juga ada apa, gapura sebagai lambang daripada apa, wilayah tersebut. Masyarakat menginginkan ada perbaikan dari pemerintah untuk gapura yang pintu masuk Perjuangan. Untuk yang purun tadi, Pak, bagaimana tanggapan masyarakat ini? Mereka siap nggak? Pada intinya masyarakat itu siap untuk dilatih. Yang penting pemerintah bisa membuat skedul kepada masyarakat yang ada di Kota Banjarmasin untuk memberikan pelatihan-pelatihan supaya mereka bisa, apa, membuat bakul purun tadi dan juga sekaligus menyiapkan bahan bakunya, karena bahan baku purun tidak ada di Kota Banjarmasin, otomatis harus didatangkan dari kabupaten yang ada di Kalimantan Selatan. Kedekatan Saut Nathan Samosir dengan warga sudah kada diragukan lagi, karena terlihat wayah dibagikan kaos wan kalender, salah seorang warga berteriak siap mendukung caleg PDI Perjuangan ini. Ibu terima kan, Bu? Pegang baju kaosnya, Bu. Oke, terima kasih. Ya. Terima kasih, silakan duduk kembali. Tepuk tangan dulu buat Bapak Samosir. Iya, oke.